Cheuhra cheukhat kong hi zumtu caah a biapi ngai vemi a si caah kannih Laimi zong nih kan buaipi ngai vemi a si i a cheukhat zong nih kan i fian lonak le kan i laklawhnak tete zong kha a um caah cheuhra cheukhat hi khoika dah kan chiah lai? Ahodah kan pek lai? Aho ta dah a si timi le kan pek lo tikah kan tlanh duh ahcun Cheunga ah cheukhat chap ṭhan a herhnak kong zong kha keimah ruahnak si loin mifim hna ruahnak si loin mifim hna ṭialmi si loin Pathian bia nih a ṭialmi Cathiang nih a chimmi in kan zohṭi hna lai. Tampi cheuhra cheukhat hi Baibal cang nih a ṭial i sinain hika hin a hramthawk a ṭialnak Genesis dal 14 le a donghnak a ṭialnak Luke thawngṭha dal 11 cang 42, Matthai dal 20 le dal thum cang 20 le cang thum zongah khan kan vun chim rih hna lai. A pakhatnak ah Genesis dal 14 cang 29 ka vun rel lai. Thluachuah a pek i van le vawlei a sertu Cungnung Bik Pathian nih Abraham cu thluachuah in pe seh. Na ral an teitertu Cungnung Bik Pathian cu thangṭhat si ko seh a ti. Cun Abraham nih hranchaw a lakmi vialte cheuhra cheukhat a pek. Hika hin Melkhizedek tlangbawi cu ahodah a si timi kha hika lei ah hin cun a ṭial a um lo i Hebrew dar sarih kan vun zoh ahcun Hebrew dar sarih ah khan Salem siangpahrang a si a ti. Melkhizedek tlangbawi hi tlangbawi zong a si, siangpahrang zong a si. Cun Melkhizedek a sullam cu daihnak, dinnak a si a ti fawn. Cu nih a langhtermi cu Jesuh kan siangpahrang, Jesuh kan tlangbawi, Jesuh cu daihnak bawi a sinak Isaiah dal kuat chungah dinnak bawi a sinak kha a langhter. Cucaah cheuhra cheukhat cu Bawipa sinah Bawipa kan pek ding a si timi kha a langhter. Abraham nih ral a tei tikah a teinak in a rak tlun i Melkhizedek tlangbawi nih a rak dawn i thluachuah a rak pek i cu tikah Abraham nih khan cheuhra ah cheukhat kha a pek. Hika hin kan philh lo dingah chim ka duhmi cu Israel mi hna nih cun cheuhra cheukhat an pekmi hi saṭil zong an pek i an thil an hmuhmi vialte kha cheuhra cheukhat an pek. Kannih Laimi nih cun tangka lawng hi cheuhra cheukhat kan pek. Kan thlai i kan cinmi vialte hna zong hi cheuhra cheukhat kan pek ve awk a si. Kha cucu Abraham nih a pek ning si. A pahnihnak Baibal cacang ah cheuhra cheukhat cu aho ta dah a si timi le cheuhra cheukhat kan pek lo tikah cheunga ah cheukhat chap ṭhan a herhnak kha Leviticus dal 27 cang 30 ah kan van rel hna lai. Ramchung thil cheuhra cheukhat vialte cu ramchung i thlakmi thlaici a si ah, thingkung hna theitlai a si ah Bawipa ta a si. Kha thlaici thlakmi thingkung theitlai a si zongah khan Bawipa ta a si. A tangah Bawipa ca i a thiangmi a si a ti fawn. Cheuhra cheukhat cu Bawipa ca i a thiangmi a si a ti. Ahohmanh nih a cheuhra cheukhat kha a zeihmanh kha tlanh a duh ahcun cheunga ah cheukhat a pet lai. Cheunga ah cheukhat a pet lai. Kha cheuhra cheukhat kan pek lo tikah kan tlanh duh ah maw cheunga ah cheukhat pek a hau cang. Kan pek lo ahcun cheuhra ah cheuhnih dabal in kan pek a hau cang tinak a si. Cucaah hihi ṭih a nung ngaingaimi a si fawn. Bawipa bia a si, keimah bia a si lo. Israel mi hna nih cun saṭil an ngeihmi a si ah thlai an cinmi a chuakmi thingkung theitlai a si zongah cheuhra cheukhat an pek. Jakob zong nih khan Bawipa sin biakamnak a tuah lio ah khan ka pa inn ah na thluachuahnak hi dam tein him tein na ka tlunter ahcun cheuhra ah cheukhat kan pek lai i nangmah cu ka Pathian na si lai tiin a ti. Jesuh zong nih khan Matthai dal 20 dal thum chimmi cu nannih Farasi mi hna nih cheuhra ah cheukhat cu tihang ṭapnak, pawṭanan te hna, hamhmawi te hna, aithing te hna kha cheuhra ah cheukhat nan pek hna i asinain nawlbia nih biapi ah a timi cu mi zaangfahnak, dawtnak le zumhawktlak sinak kha nannih nih zei ah nan rel lo. Cucu pei nan tuah deuh awk a si cu. Asinain hi nan pekmi zong kha daithlang hlei loin daithlang nan pek ṭhiamṭhiam lai kha cheuhra cheukhat zong kha a ti duhnak a si. Cheuhra cheukhat hi ka pek tiin kan ti awk a si lo. Bawipa ta a simi cu Bawipa sinah kan va chiah ṭhan. Pek ṭhan ti ko, pek ṭhan, pek si loin pek ṭhan khi si. Bawipa sinah kan va chiah ṭhan. Kan innpa sobul kan hlanmi hna cu kan va pek ṭhan hna. Kan i chiah peng ahcun, kan i lak ahcun let hnih in kan cham hau sobul kha. Cucu hika hin Leviticus na 20 relmi kha si. Cheu nga ah cheukhat a bet ṭhan lai. Cheu hra ah cheukhat kan pek lo ahcun cheu hra ah cheu hnih kan pek lai tinak kha si. Cucu Pathian bia a si. Cucaah Jesuh Khrih zong nih khan mi zaangfahnak zumh awk tlakmi sinak kha biapi a si nain a pahnihnak zongah nan daithlang lai lo cheuhra cheukhat kha nan pek lai a ti duhnak kha a si. Malakhi zongah cheuhra cheukhat cu thawhlawm in ah um seh. Mirang holh ka van i hlan ta a si ahcun bring tithe into the storehouse. Rak pu u cheuhra cheukhat kha ka inn chungah chia u, rak pu u a ti. Cucaah cheuhra cheukhat hi Bawipa ta a si caah Bawipa sinah kan chiah awk a si. Kan i cawi awk a si lo. Kan tlanh duh ahcun, kan i chiah ahcun cheu nga ah cheukhat kan chap lai tinak a si. Khakha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Cheuhra cheukhat hi zumtu kan caah kan chiah ning, kan chiahnak zeitindah kan chiah lai? Thluachuah hmuh duh ah pek si loin kan chiah tikah hin Bawipa ta si tiah kan chiah tikah kan pek tikah hin Bawipa nih a nawl kan ngaihnak thawngin thluachuah cu a kan pek ve ṭhiamṭhiam ti kha a donghnak ah tawi nawn tein vun chim ka duhmi si. Kan dihlak caah Bawipa in thluachuah kan pek ko seh.